Loron di'ak, domingu kmanek ba maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM no haree-na'in GMN mak ha'u hadomi. Iha domingu kmanek ida-ne'e, ita tama ona iha domingu komún baibain nian ba dala 26. Ha'u hakarak konvida ita-boot sira atu ita rona hamutuk Maromak nia palavra ne'ebé mak ita sei rona hosi Evanjellu São Mateus ninian. Iha tempu ne'ebá, Jesus dehan ba boot saserdote sira-nian no ba ema katuas povu nian: Imi hadomi oinsá? Ema ida iha oan mane rua. Nia bá hasoru ida-boot hodi dehan: Oan, ohin ó bá servisu iha to'os uvas nian. Maibé nia hatán: Ha'u lakohi. Hafoin liu tiha, nia hanoin didi'ak fali, nia bá duni. Aman ne'e bá hasoru fali oan seluk hodi hateten hanesan uluk, nia hatán: Ha'u bá, na'i. Maibé nia la bá. Sira na'in-rua ne'e, ida ne'ebé mak halo tuir sira-nia aman nia hakarak? Sira hatán: Ida uluk ne'e. Jesus simu hasoru sira: Ha'u dehan tebes ba imi, ema publikanu no feto moris aat sira sei bá Maromak nia reinu uluk liu imi. João Batista mai hasoru imi iha dalan ne'ebé lori ba justisa, imi la fiar nia. Maibé ema publikanu no feto moris aat sira fiar duni nia. Imi haree tebes nia, la hakribi imi sala hodi fiar nia. Belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Leitura ne'ebé mak ita rona husi evanjelista São Mateus ninian, interesante tebetebes. Ko'alia kona-ba oan mane na'in-rua. Primeiru, wainhira rona tiha orden hosi ninia aman, nia dehan lakohi. Maibé nia arrepende, depois nia bá. Ida segundu, nia hatán sin, maibé no fim nia la bá. Situasaun ida-ne'e, dala barak ita hasoru mós iha ita-nia esperiénsia moris loron-loron ninian. Tanba dala barak ita-nia moris, ka ita-nia situasaun da vida, depende de'it ba iha situasaun ka tempu saida mak ita hasoru. Realidade moris determina ita-nia vontade. Dala barak ita to'o iha faze ida-ne'e, no ita moris iha kondisaun ida-ne'e. Jesus foti realidade konkretu ne'ebé mak sempre ita halo, no sempre ita hatudu iha ita-nia moris loron-loron nian. Iha ema barak, sira dehan katak sira ema fiar-na'in. Maibé sira nunka hatudu sira-nia vontade katak sira fiar-na'in duni. Sira sai sarani, maibé sira la hatudu iha sira-nia atitude. Iha ema balu sai sarani, no nia moris tuir ninia fiar ne'ebé mak nia iha. Iha situasaun, kondisaun ida-ne'e, Jesus hakarak hafaan ona ita katak ita-nia moris, ita tenke moris ho situasaun ida ne'ebé mak hanaran arrependimentu. Arrependimentu ba ita-nia moris la'ós halo dala ida de'it, dala rua ou dala tolu de'it. Arrepende moris, arrependimentu ba iha moris, ita tenke halo fila-fila no kontinua ba beibeik. Tanba ita moris iha kondisaun ne'ebé mak diferente. Ita moris iha situasaun ka realidade ida ne'ebé mak la hanesan hosi tempu ida ba iha tempu seluk. Entaun, atu ita bele sai ema ida ne'ebé mak mai ho karakter, kualidade di'ak, ita tenke reflete an, ita tenke rekoñese ita-nia an, no tenke lori ita ba iha arrependimentu. Tanba arrependimentu ida-ne'e mak lori ita ba iha transformasaun da vida. Xave ida de'it, wainhira ita hatene haraik an. Virtude importante ne'ebé mak iha fiar kristaun nian, ne'ebé mak sempre relembra mai ita fila-fila no beibeik mak tenke sai kristaun ida ne'ebé mak umilde. Tenke sai sarani ida ne'ebé mak hatene moris ho haraik an. Tanba ho haraik an de'it mak ita bele arrepende ba ita-nia atitude ka hahalok moris loron-loron nian. Situasaun konkretu barak, ema barak halo sala, halo erru. Maibé tanba arrependimentu la iha, nia defende nia an, nia dehan katak nia mak loos liu. No ita sempre julga ema seluk, katak ema seluk mak sala, no ita sempre loos hela de'it. Belun ouvinte sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Iha momentu kmanek ida-ne'e, Maromak sempre fó oportunidade mai ita. Iha Maromak nia futar oin, nunka mais iha liafuan tarde mai ita atu arrepende no atu transforma an. Oan-mane daruak ne'ebé mak hatán ba ninia aman katak nia lakohi, maibé to'o ikus nia arrepende no nia bá, manifesta mós mai ita katak Maromak sempre fó espasu. Nia sempre fó tempu mai ita. Ita halo erru, ita monu ba pekadu, ita halo sala, ne'e la problema. Maibé ita labele moris iha kondisaun ida-ne'e hela de'it. Ita tenke tama mós iha etapa ida ne'ebé mak naran transformação da vida, ou transformasaun espirituál. Tanba ho ida-ne'e de'it mak ita-nia an ne'e bele sai fatin Maromak nia grasa ninian. Entaun, umildade lori ita ba iha transformação da vida. Umildade haraik an sai sentru, sai xave ba kristaun sira atu sai pesoa ida ne'ebé mak bele fó frutas liuhusi sira-nia hahalok di'ak sira. Umildade mós halo ita transformadu. Transformasaun bele akontese wainhira ha'u rekoñese ha'u-nia limitasaun sira, no wainhira ha'u hakribi ha'u-nia pekadu sira. Tanba ne'e mak iha Evanjellu, fraze ikus ninian, Jesus dehan klaru tebes mai ita katak ema publikanu no feto moris aat sira ne'ebé mak fiar duni ne'e, sira sei tama uluk reinu lalehan duké ita sira ne'ebé mak hanaran sarani, hanaran kristaun, maibé nunka hatudu iha atitude konkretu ka hahalok prátika ninian. Tanba ita hatudu an kristaun sarani, maibé ita-nia atitude dook husi doutrina ka hanorin kristaun ninian. Hanorin doutrina kristaun ninian sai hanesan giaun. Nia sai hanesan matadalan ida mai ita, atu ita transforma ita-nia an, atu ita muda ita-nia an, atu ita bele sai di'ak liután. Tanba Jesus rasik dala barak fó-hanoin mai ita iha ninia Evanjellu katak ha'u mak dalan, lia-loos no moris. Entaun ita tenke buka lia-loos ida-ne'e. Ita tenke buka ida ne'ebé sai sentru moris ida-ne'e. Ita tenke liuhusi naroman ida ne'ebé mak Jesus leno, Jesus hatudu. Ninia hanorin sira, ninia liafuan sira, lori transformasaun iha ita-nia moris fízika ninian, tantu mós moris espirituál ninian. Tan ne'e, dala ida tan Jesus konvida ita. La sufisiente atu manifesta ha'u-nia an katak ha'u sarani de'it. Maibé importante liu ida-ne'e mak ita bele hatudu iha ita-nia realidade moris. Saida mak ita tenke hatudu? Ita tenke manifesta ita-nia fiar liuhusi ita-nia asaun konkretu. Dala barak fasil mai ita atu ko'alia. Ema dehan katak ita-nia ibun, ita-nia nanál ruin la iha. Tan ne'e mak ita ko'alia sai mai ne'e fasil loos. Maibé buat ne'ebé mak ita ko'alia, dala barak mós difisil ita atu hatudu iha ita-nia hahalok prátika, ou ita-nia atitude moris loron-loron nian. Tanba ne'e mak iha momentu kmanek ida-ne'e, fó-hanoin mai ita katak ida ne'ebé mak sai xave mai ita atu sai sarani ne'ebé mak di'ak, sarani ne'ebé mak iha fidelidade ba iha Maromak, uluk liu ita tenke haraik an, ita tenke umilde. Segundu, ita tenke obediente. Ita tenke obedese ba Maromak nia hanorin sira. Sai obediente ne'e katak pesoa ida ne'ebé mak iha espíritu haraik an. Tanba sá, Karakter rua ne'e halo ita la moris ba ita-nia an de'it, maibé halo ita moris ba Maromak nia grasa, no halo ita bele moris ba ema sira ne'ebé mak loron-kalan ita hasoru iha ita-nia moris loron-loron nian. Tanba ne'e mak dala ida tan iha Maromak nia futar oin, Maromak sempre fó oportunidade. Nia sempre fó tempu mai ita, atu ita bele arrepende ita-nia hahalok ka atitude moris sira ne'ebé mak ita halo. Ita halo sala, normál. Maibé ita halo sala no sente di'ak ho sala ida-ne'e, ida-ne'e presiza transforma. Ida-ne'e presiza halakon. Ita nu'udar pekadores, maibé pekadores ida ne'ebé mak hatene hamriik. Ita monu, ita hatene hamriik, no ita hatene la'o ba oin. Ida-ne'e mak Maromak nia grasa ne'ebé mak Maromak hakarak ita mós pertense ka ita mós hola parte ba. Tanba ne'e mak ita harohan ba Maromak atu iha Domingu Santu ida-ne'e, Maromak bele muda ita-nia fuan. Maromak bele muda ita-nia vontade sira. Maromak bele muda ita-nia hanoin sira. Atu nune'e iha ita-nia moris loron-loron nian, ita moris tuir saida mak Maromak hakarak iha ita-nia moris. Ho ida-ne'e de'it mak ita soin ba salvasaun Maromak ninian. Ho ida-ne'e de'it mak ita bele sai Maromak nia oan loloos. Ita bele hetan priviléjiu grasa Maromak nian, ne'ebé mak nia promete hela ba ema fiar-na'in sira. Ita harohan, ita husu Na'i nia bensaun, atu nia bensaun ida-ne'e mak nia bele transforma ita-nia fuan, nia bele kuda fuan ida ne'ebé mak hatene haraik an, nia hatene bele kuda fuan ida ne'ebé mak hatene obediénsia, sai obediente ba Maromak nia hanorin sira, hodi nune'e ita bele sai di'ak, ita bele sai bensaun ho ita-nia prezensa moris hamutuk ho sira ne'ebé mak ita hela ba, ita moris ba. Ita harohan atu Maromak rona ita, nia mak hasoru nia bensaun no grasa mai ita. Amen.